Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iwo adadzipangira fano namalipembedza. Ife lero tikudzipangira mafano namawapembedza. Ndikulandireninso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachinai pa 14 March chaka cha 2024. Ndi Lachinai Lamulungu wachinayiso mu nyengo ino ya LENT. Ndipo pa ulendo wathu wa masiku 40 lero ndi tsiku la namba 26. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo kapena kuti kutuluka mutu wa 32 ndime ya 7 kulekeza 14. Choncho chauta adaleka chipangano choopsa chimene adati agwetsere anthu akewo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Frank Mambala kuchokera ku St. Francis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi salimo namba 106. Chauta mundikumbukire ndi chikondi chanu chimene mudapangana ndi anthu anu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera mutu 5 ndime ya 31 mpaka 37. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi tsiku la lero. Mawu a m'buku loyera. Mawu ochokera mu buku la Exodo. Pamenepo chauta adauza Mose kuti, fulumira, tsika phiri, chifukwa anthu ako amene udawatsogolera powatulutsa ku Igupto aja adziyipitsa kwambiri. Asiya mwansanga zonse zimene ndidawalamula kuti azichita. Adzipangira fano la mwana wang'ombe wagolide wosungunula, ndipo alipembedza ndi kuliphera nsembe, namanena kuti, inu Aisraeli, nayi milungu yanu imene idakutulutsani ku Igupto. Ndipo chauta adawonjeza kuti, anthu amenewa ndikuwadziwa, ngokanika kwambiri. N'chifukwa chake tsono undileke kuti ndiwawononge chifukwa ndi okwiya kwambiri. Koma iweyo ndidzakusandutsa mtundu waukulu wa anthu. Koma Mose adapepesa chauta wake nati, inu chauta, n'chifukwa chiyani mukukwiyira anthu anu chotere? Anthu amene mudawatulutsa mu ukapolo ku Igupto kuja ndi mphamvu zanu zazikulu ndi dzanja lanu lamphamvu. Kodi mukufuna kuti Aigupto azidzanena kuti adawatulutsa ku Igupto ndi cholinga choyipa choti akawaphere ku mapiri ndi kuwawonongeratu pa dziko lapansi? Ukali wanu woyaka ngati moto ubwezeni, ndipo musawononge anthu anu. Kumbukirani atumiki anu aja, Abrahamu, Isaki ndi Israeli, ndiponso zija mudawalonjezazi molumbira pa dzina lanu, pamene mudawawuza kuti, ndidzakupatsani zidzukulu zambiri, zochuluka ngati nyenyezi zakuthambo. Zidzukulu zanuzo ndidzazipatsa dziko lonse limene ndidalonjeza. Dziko limeneli lidzakhala lawo mpaka muyaya. Choncho chauta adaleka chilango choopsa chimene adati agwetsere anthu akewo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa Ayuda, ngati ndidzichitira ndekha umboni wangawo ngosakwanira. Pali wina ondichitira umboni, ndipo ndikudziwa kuti umboni umene iye amandichitirawo ngoona. Inu nomwe mudatuma amithenga anu kwa Yohane M'batizi, ndipo iye adachitira umboni choona. Sikuti ine ndikudalira umboni wa munthu, koma ndikunena izi kuti mupulumuke. Yohane anali ngati nyali yoyaka ndi yowala,
ndipo inu mudafuna kukondwerera kuwala kwakeko pakanthawi. Koma ine ndili ndi umboni oposa wa Yohane. Atate adandipatsa ntchito zimene ndikuyenera kuzichita, ndipo ndikuzichitazi ndikutsimikiza kuti Atatewo ndiwo adandituma. Ndipo Atate omwewo amene adandituma adandichitira umboni. Koma inu simudamve liwu lawo, maonekedwe awonso simudawaone, mawu awo sakhala mwa inu, chifukwa simudakhulupirire amene Atatewo adamtuma. Mumaphunzira malembo mozama, chifukwa mumaganiza kuti mupezamo moyo osatha. Ndipotu ndi malembo omwewo amene akundichitira umboni. Komabe inu simufuna kudza kwa ine kuti mukhale ndi moyo. Sindikufuna ulemu wa anthu ayi, koma ndikudziwa kuti mulibe chikondi cha Mulungu mu mtima mwanu. Ine ndinadza m'dzina la Atate anga, ndipo simudandilandire. Koma wina atabwera m'dzina la Iye yekha, iyeyo ndiye mungamlandire. Mumapatsana ulemu nokhanokha nkumasangalala, koma simufuna konse kulandira ulemu ochokera kwa Iye yekha, Mulungu. Nanga mungakhulupirire bwanji? Musayese kuti ndine amene ndidzakunenezani kwa Atate ayi. Odzakunenezani alipo. Ndi Mose yemwe uja amene inu mumamdalira. Mukadakhulupirira Mose moona, bwenzi mutakhulupiriranso ine, pakuti iye adalemba za ine. Koma ngati simudakhulupirire zimene iyeyo adalemba, nanga mungakhulupirire bwanji mawu anga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Iwo adadzipangira fano namalipembedza. Mawu athu oyamba tsiku la lero afuna atuonetse moyo wathu osayamika. Ayuda ali mchipululu. Mulungu watulutsa mu ukapolo mu Igupto muja, wateteza, wapatsa chakudya, wapatsa chakumwa, akuwafungatira, akuwapatsa zonse zosowa zawo. Koma chikuchitika ndi chani? Pamene Mose wapita ku phiri kukankhulana ndi Mulungu kuti akhale ulalo pakati pa anthu, akatule zosowa za anthu, akatenge uthenga wa Mulungu kwa anthu, anthu aja akudzipangira fano namalipembedza, ndipo akuti uyu ndiye Mulungu wathu amene adatipulumutsa. Musembe yonse ya misa, in each Eucharistic celebration, pamamveka mawu onena kuti tilalike ntchito zotipulumutsa. Nde timakumbukira chani? Kuti Ambuye Yesu adafa, Ambuye Yesu adauka, ndipo Ambuye Yesu adzabweranso. Timanena kuti Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. Nchifukwa chani timanena mawu amene? Tizikumbukira ntchito zotipulumutsa. Timakamba izi ncholinga choti tisayiwale kumene tachoka. Ayuda adayiwala msanga kumene akuchoka, kuti anapita ku ukapolo chifukwa cha machimo. Ndipo Mulungu amafuna awalange, amafuna alape. Koma chifukwa choti ndi wachifundo ndokoma mtima, akuabwezeretsanso dziko limene Iye adawalonjeza, pomateteza, pomapatsa zosowa zawo. Inu ndine tili ndi vuto lomwelo, vuto la kuyiwala. Chifukwa cha kuyiwala kumeneku ndi tadzipangira milungu yathu. Tamsandutsa Mulungu kuti azioneka monga mmene ife tikufunira, osati mmene Iye alili. Ayuda aja adapanga Mulungu amene amafuna azimuona monga mmene Iye alili, aziyankha zosowa zawo monga mmene iwo afunira. Akhale Mulungu amene akupanga respond to their needs. We too, we have created the image of God in our own image. Ndetufuna Mulungu aziyankha, azichita monga mmene ife tifunira, osati kuti ife tizipanga his will. Mulungu azitha kuvomereza kuti no problem, ndi ufulu wathu kukwatirana amuna ndi akazi okhaokha. Zimenezo tufuna zizimveka choncho. Tadzipangira fano, tikupembedza mafano. Tadzipangira banja lizimveka monga mmene ifeyo tikufunira. Tikufuna unsembe uzimveka monga mmene ife tikufunira. Tikufuna maudindo amene Mulungu adatipatsira azimveka monga mmene tikufunira. Tufuna Chikhristu tizichikhala mmene monga ifeyo tikufunira. Kuti izi titha kupanga, izi ayi sitingathe kupanga, Chikatolika izi titha kupanga, izi sitingathe kupanga, unsembe izi nditha kupanga, izi sitingathe kupanga. We are creating the images of our own things. Tikusiyana bwanji ndi Ayuda aja. Ambiri tidafika poti tidayiwala kuti ndife cholengedwa. We will never be a creator. We are creatures. Komatu ambiri makhalidwe yathu, machitidwe yathu, timapanga zinthu, tidadzipangira fano, to the extent kuti tidazisandutsa Mulungu, tidaziona ngati ifeyo ndi olengayo. Chosangalatsa,
chochititsa chidwi nchoti Mose sadasiye kuwapemphera aja. Moses kept interceding for the people until the Lord relented. Koma nzimayamba bwanji kuti tifike podzipangira milungu yathu? Timanchotsa Mulungu malo oyenerera. Choyambira ndi chimene timanchotsa Mulungu malo oyenerera. Kodi izi zingatheke kunchotsa Mulungu malo oyenerera? Ayi. So rather we should say timadzichotsa malo oyenerera nkudzika malo amene asalotiyenerera. Ndiye timadziyenereza. Ndiye timadzipangira zinthu kuti zizikhala monga mmene ife tikufunira. When God is being replaced in our own lives, timapanga zinthu zolakwika, timapanga makhalidwe achilendo. Adapanga fano, tikupanga fano. Masabata awiri akubwerawa tikhala tikuchita chikondwerero cha Pasaka. Tatiyeni timpemphe muyimbitsi wa Salimo tsiku la lero amene akunena kuti Lord remember us for the sake of your love. Ngakhale timankana Mulungu, ngakhale timanthawa Mulungu, ngakhale timayiwala zabwino zimene adatichitira, timpemphe atikumbukire ife chifukwa cha chikondi chake chosasinthika. Chachiwiri, zimaoneka bwanji kuti ife tapanga fano lathu? Zimayamba bwanji kuti ife tupanga mafano athu? Forgetting that man does not live on bread alone. Timayiwala kuti munthu sangakhale ndi moyo ndi chakudya chokha. There is joy in the word of God. Nchifukwa yake mneneri Nehemiya uja tikawerenga mutu wa 8 ndi 10 amanena kuti the joy of the Lord is my strength. Kunena kuti chimwemwe chochokera kwa chauta ndiye mphamvu zanga, zimenezo zingatheke ngati ife titadalira ndi kukhala pa mawu ake. Chachitatu, zimaoneka bwanji kuti we are creating our own images. Timayiwala kuti the house of God can't be rehabilitated forever. Izi tinakamba mu mbindikiro wathu mu nthawi ya chidzolo ndi Ambuye. Kuti Ambuye Yesu sabata iyo atatiuza kuti izi zitulutseni muno, amafuna kuti tikonzenso nyumba yathu. Nde ambiri sitikukonza nyumba yathu chifukwa choti timayiwala kuti nyumba imafika pena poti simungathe kuyikonzanso. Because of that sitifuna kukonza mitima yathu. Inu mudziwa mwaonapo zinthu. Nyumba imafika pena poti yaphulika phaso, yaphulika chipupa, yaphulika window, simenti, kuti mwayesera apa mwamata, phaso mwayika, mafika pena ngakhale sapato kumene waisoka, nkuisoka, nkupeza kuti chigamba pa chigamba chizake. Kapena nsewu mwamata, nkumatanso. Anzathu achitumbuka amati, zangofika pasuzio linyake. Umangofika po giva kuti this shoe is beyond the rehabilitation. This Lord is beyond the rehabilitation. This house is beyond the rehabilitation. Timadzipangira fano chifukwa chonena kuti timaona ngati moyo wathu tizingopanga mend. Tikanakhala kuti timakumbukira kuti idzakwana nthawi ina yoti our life will be beyond mending, will be beyond redemption. Izi tikunena chifukwa chachani? Sitidzakhala moyo pasi pano for good. Idzakwana nthawi ina yake mzimu wathu sudzafa. Koma nyumba yathu, chithupi chathuchi chidzakhala kuti basi chasiya dziko lapansi. At that hour it will be beyond the redemption for us to mend our house. So timadzipangira mafano chifukwa choti timaona ngati kuti nyumba yathu iyi tizingoyikonza. Abale ndi alongo, tiyankhule mwachipongwe pang'ono. Oko titapita ku jimu chotani, idzakwana nthawi yoti jimu idzatikana. Oko titakudyaza magulu chotani, kuyesetsa kuzisama, idzakwana nthawi yoti zinthu zidzatikana. Thupi lidzanena kuti ndagonja ndathera pano. That's why tikuyeneranso pamene tikusamala kuthupi, pamene tikuphoda kuthupi, pamene tikudzisamala kuthupi, tizisamalanso mizimu yathu. China chimene tikuona ndi umboni umene Ambuye Yesu akupereka. Ambuye Yesu akuchiritsa pa Sabata. Ambuye Yesu akuchita zozizwitsa pa Sabata. Ndipo akudzitchula kuti ndi mwana wa Mulungu. Because of that, Ayuda afuna apereke umboni. Remember in antiquity pamasokera umboni at least wanthu awiri kuti utsimikize kuti zimene ukunenazo ndi zoona. Nde Ambuye Yesu sakupereka umboni wa anthu awiri chabe, akupereka umboni m'magawo anayi kuti zimene akunenazo ndi zoona. Poyamba akukumbutsa kuti Yohane Mbatizi adandichitira kale umboni kuti alipo wina amene akubwera oposa ine. Sindinoyenera ngakhale kumasula sapato zake. Akuti ntchito zake zomwe zikumuchitira umboni. Akuti Atate amamuchitira umboni, komanso Malemba oyera amamuchitira umboni. Inu ndine chimene chimatichitira umboni ifeyo kuti ndife aKristo ndi chani? Asakhale mawu athu, zikhale ntchito zathu. Atate atichitire umboni kuti mwana wangayo amandimvera. What kind of evidence are we giving to the world that we are Christians? Chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti chifukwa cha makani awo, chifukwa cha mwano awo, zikuonetsa kuti iwowa alibe chikondi mwa Mulungu. This is a very horrible accusation. Komano, it may be accusation directed to me
accusation directed to you, accusation directed to us. Kodi mwa ife mmaonetsa kuti muli Mulungu. Today akutipempha to prove our commitment mwa Ambuye ponyamula mtanda wake podzipereka ife toka. Chikhristu chathu chitichitire umboni kuti timankonda Yesu Khristu. Tapanga fano lotani? Tidapanga fano lotani? Tikupanga mafano otani? Tisiye kuloza chala Ayuda, tisiye kuloza chala ena. Tidzifufuze. What is it that has become my priority in life? Is it Jesus? Is it God the Father? Is it the church? Is it the scripture? What is it that I regard as first in everything? Mwina atufano lathu ndi ntchito. Mwina atufano yathu ndi matimu ampira. Mmaona anthu ali ndi matimu osapotera, tonsefe timasapotera, koma mukaona azibambo ena ali ndi majenze amatimu onse. Jenze ya blue, jenze ya red, jenze ya chani. Koma alibe salu ngakhale ya Catholic Men Association. Ali ndi salu ya banking konde, ali ndi salu ya bungwe lakuti, ali ndi salu ya chani. Koma alibe salu ngakhale ya mpingo ndi imodzi yomwe. Zimenezo zimapanga manifest kuti Mulungu wathu ndani. Ambuye tsiku la lero tithandizeni kuti tisapembedzenso mafano amene tadzipangira. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.